poupon que j'ai jamais nourri. Si je puis vivre pour te voir mariée un jour, je serai satisfaite. Les écus. Oh, j'arrive jamais avec celui-là. Les écus.
traverser nos forêts sous la neige. N'est-ce pas le jeune Roméo? Si! C'est ce misérable. Tu viens, le gentil neveu. Laisse-le tranquille. Vérone est fier de lui. Comme d'un jour, ce vertueux est bien élevé. Je ne le tolérerai pas. Vous le tolérerez! Respect au vieux. C'en est fini. C'est une calculée. Allons, Roméo! Oh, Mère Picio, j'allais faire une bêtise, une énorme bêtise. Partons, la fête est à sa fin. Nourrice, quel est le nom de cet homme qui n'a pas dansé? S'il est marié, mon cercueil pourrait bien devenir mon lit nuptial. Son nom est Roméo, c'est le fils unique de notre grand ennemi. Hélas, mon unique amour émane de mon unique haine. Je l'ai vu trop tôt sans le connaître et connu trop tard. Il m'est né d'un prodigieux amour, puisque je dois aimer un ennemi exécré. Que dites-vous? Une strophe que vient de m'apprendre un de mes danseurs. Attendez, Juliette! Juliette! Vierge, si tu détestes l'un et l'autre. Comment es-tu venu ici, dis-moi? Et dans quel but?
Les murs du jardin sont hauts et difficiles à gravir. Considère qui tu es. Ce lieu est à mort si quelqu'un de mes parents te trouve ici. J'escaladais ces murs sur les ailes légères de l'amour. Car ce que l'amour peut faire, l'amoureuse le tentait. Voilà pourquoi tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. Cette fois, ils te tueront. Hélas, il y a plus de péril pour moi dans ton regard que dans vingt de leurs épées. Que ton œil me soit doux. Et je suis à l'épreuve de leur inimitié. Je ne voudrais pas pour le monde entier qu'ils te vissent ici. J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, qu'ils me trouvent ici, j'aime mieux ma vie finie par leur haine que ma mort différée sans ton amour. Quel guide as-tu donc eu pour arriver jusqu'ici? L'amour qui le premier m'a suggéré d'y venir. Je lui ai prêté mes yeux et il m'a prêté son esprit. D'ailleurs, quand tu serais à la même distance que la vaste plage, baignée par la mer la plus lointaine, je risquerais la traversée pour une denrée pareille. Tu sais que le masque de la nuit est sous mon visage. Sans cela, tu verrais une virginale couleur colorer ma joue. Ah, quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire cette nuit, je voudrais rester dans les convenances. Je voudrais nier ce que j'ai dit. Mais adieu les cérémonies, m'aimes-tu? Je sais que tu vas me dire oui et je te croirai sur parole. Ne le jure pas, tu pourrais trahir ton serment. Les parjures des amoureux font étourdir Jupiter. Ainsi, si tu m'aimes, proclame-le loyalement. Mais si tu crois que je me laisse trop vite gagner, je froncerai le sourcil et je serai cruel. Je te dirai non que tu me fasses la cour. Autrement, rien au monde ne m'y déciderait. En vérité, au Montaigu, je suis trop éprise. Et tu pourrais croire ma conduite légère. Mais crois-moi, gentil ami, je saurais me montrer plus fidèle que celles qui savent mieux affecter la réserve. J'aurais été plus réservée, il faut que je l'avoue. Si tu n'avais pas surpris à mon insu l'aveu passionné de mon amour. Pardonne-moi donc, mais n'impute pas cette légèreté d'amour, cette faiblesse que la nuit noire t'a permis de découvrir. Eh bien, je jure par cette lune sacrée qui argente toutes ces cimes chargées de fruits. Ah, ne jure pas par la lune! C'est un fond sous lune dont le disque change chaque mois, de peur que ton amour ne devienne aussi variable. Eh bien, par quoi dois-je jurer? Ne jure pas du tout, ou si tu veux, jure par ton gracieux être qui est le dieu de mon idolâtrie, et je te croirai. Si l'amour profond dans mon cœur... Ah, ne jure pas! Quoi que tu fasses ma joie, je ne puis goûter cette nuit à toutes les joies de notre rapprochement. Il est trop brusque, trop incertain, trop subi, trop semblable à l'éclair qui a cessé d'être avant qu'on ait pu dire qu'elle brille. Mille fois bonne nuit, ce bouton d'amour mûri par la laine d'été deviendra une belle fleur à notre prochaine rencontre. Bonne nuit. Oh, mais vas-tu donc me laisser si peu satisfait? Quelle satisfaction peux-tu obtenir cette nuit? Le solennel échange de ton amour contre le mien. Mon amour, je te l'ai donné avant que tu me l'aies demandé. Céleste, céleste nuit, j'ai peur comme il fait nuit que tout ceci ne soit un rêve. Crois-moi encore, pour Roméo et cette fois bonne nuit. Si ton but est le mariage, fais-le-moi savoir demain par la personne que j'enverrai. Madame! Mille fois bonne nuit! Je cours à la cellule de Frère Laurence. La calice, enfant, à cette faible fleur, au sel, un poison et un cordial puissant.